Khumlung area wa 1200 rang bai tabung norok sawi nungi pori tongman chine obo tongjanai jaga angkha khumlung ni syndicate motor stand o jaga kobo gari tonman jaga or bising hapang khen noro jaga kaisa bising go nuknai iko Kusrang welfare society hino jaga norok nungnai do o jaga 1 theke aing college porjonto tongmano norok songoisa nangya buni songjak sawi no aram khe rang kom bai khe o jaga tongi poriman nai college porjonto norong bai khub subidar tabu room phunugan nongno bebagno khumpu school ni bwskang ni o syndicate motor stand yero o jaga auto tongma jaga thang khe no or manani i karo bum ke sagar sir an mungke utom da borma kai oro tongo Kusrang welfare society bong register society kai oro hostel tabu praklai bake bisik bangkha 5 বছর ka khana 5 বছর কাকা bo class theka bo class ra tongman sir class 1 ni simi class 8 jora sing khlai tongo hangka tai sing class 8 ni simi tai 10 jora tai college pone bo tongkha ke singora PG hisabe sini room rent bo tongo hangka abo songo songo saranai sudu tongi porna simisi acha hangka abo kai tai class 5 1 ni sim 5 jora hangka borong ni bo tongo salaburi alada alada selabo tongmano bri bo tongmano salab tongono hangka tai or class 6 ni simi tai class 8 jora boroni bo alada alada jani tongnan bagi ব্যবস্থা tongo brini salabai 1 থেকে class 6 jora ke busung mar nai selabri tabu class 1 ni simi 6 jora gangkai hostel charge ta sari khare koi borongno maso 1200 taka khlaina sing tabu sari man 1200 rang bai no 1 ni থেকে class 6 jora thuoi sawi pori tongman tongman amti haida dui bela hinga tai class 6 7 ni simi class 8 jora borno gangkai bisia 1500 taka khlaina sing sari khare akoi sing tonani sinoro tori toni tono aun pore gangke class 8 ni simi oisana 10 jora gangkai sing bongna 1800 taka khlaina ota hinga tai sala abon simi tongo sing protekti budbar bai shonibar roibar gangkai tok bahan bai tokrei maisar bosun acha tai kubun din ke sakhai tongnai muya tongnai tak muya ni mane ekotai chare rokno je sai nongi tongnani borongni je langmao kaham kori porasona khainani borni kaham ko sangsari khari tono tau jorte kun complain kri ko gaun pore gangke ain college rok gangke borong ka to sra ate chokra rakba ke borong ka to borong amtino tokti bai tok bahan sangsa tok bahan ya ke pon bahan hai ko jakon ekti bikolpa amti ke sar hota tang tokti lai kon sin thai compulsory obotong college ni student rok ke busuk selaburi or joton tongmon na college ni ke bor the kotorong khaba ke bor the sa tor khalo khaba tei khun nawo gaun ba bonong ka kai maso tongani sane sudu sanani baita tongani simi bono kun tai room abo kre bono ka sang 2500 taka khlai nara gota college 2500 taka bai number te songnang liya or nong songjak sai man songjak sai man bar phongbai sarik sai man nai ba aram sini class 1 to 5 ni se 5 ni simi 8 jora chin tutor tongo nokha sangor tutor joton manna manthogo abong ken borong ni jani guardian rok abo khoros mare sinai ta tutor ni acha acha tuition master tongo engke sini kobo warden tongo bebang nai kini bebek hamke kono risk kre sinor thane sarai nai tongo engka warden tongo school tin ko tutor tongo jotono sangor facility tongo je jara agi tongnar bor kam ko thangbai kya tabuk borong ke o kisa chin borole kisa eko sugjaya nokhungni borok basrai rok ba engka borok kute kubun jagar te janjani subida nai bor khip khai thangbai kya baksa stipend system ro thangbai kya engka sin ke stipend kisa khasai tongkho am bagai sang khali bali rogo ngaklai sang bo tekisale sang stipend system khlai ri marana san para phone sai resi dingke emne an parangka to joikis no haibon angoron tonghu bisir bak oron tonghu go ang joikis angka phongse thuo engka hostel lai thang poi ang msikin tongota tam khlai tong san ang emne ke sarkani kaise sebo khai tongo haibon sakiro bisi bolagi paiti tam sakiri ang emne ke head clerk chai khai tongo haibon ang aun pasapasi NGO hisabe ko khai tongota naikini khai tongota bo haita gaba khenar pulya phaiken ke haike nugnai tinni ikora obo je na thojak mane je hamjak man rok obo nadi engka yang tam tong sir yango or tam tong or burum nun na phari light kirite na karen phari bisingo yang phungla oro bahanya tongo engka yang phung di hari
Hingke yang room tongo. Obona na hingke aram na single room. Mongka hingke noganti sinamui tong. Hingke yang budat tong. Yang room tong koro. Acha. Hingke yang o. Mongke songjangnai. Mokhe bara room PG room oro rangrei ma tongnai ta norok hengke or tongtino norok sudu thunani porinan simi chanangka hengke bun songjak oro chapaisidi kotok songjak norok jotono guardian rok kobok jago norok jodi kaham ke sere rok porasona khaitong nangka ke kesrang welfare hini kaisa society bo kaham tai report oro bini abo tongo bumung khajak tongo amon bagai norok jog khaide jog khainai oro malai phaide nong sere rok kaham ke samong numong bisingti khlainai tai tuition master rok bisingti khlai phurungai kaham ke kosogo tisana musungkai omo kaisa nahar jago tongo kesrang welfare society bai hambai phone number ke sarsi sa 961 229 2252 o number kerengkang keno jotono kok saiman nai tongnani bagai lomkhe je kono ongkha kapon kalaikha dukpon mangkha hengke tam khlani nor puila जों लगे लगेनो जों हस्पिटाल टाउन थानाय आसोक न सिन थानियो जों कुनो निजिनि बाबे उदुंनाया जे ट्रिटमेंट बागै जों हस्पिटाल दङ हस्पिटाल डाक्टर जों हरन बिजों जों हस्पिटाल थांनाय बनो ट्रिटमेंट खाय जों बनो गार्जियान जानो रिंहैनो सावैनाय बनो आवख्लायनाय ता सिन गारि दङ अटोबो दङ सिनि पार्सोनेल गारिबो दङ hengke khata dusung nor khana oro norok ni bwsa bwtui tubu khangka safety borok ni ji sok gari tongo phat butlang phano nong no bo khobor nai hengke norok bo oro ruphaini sekang phai ekbar naifidi hengke khasta busong norok jodi no porinam musungkha hengke rang kom bai o jagao norok dadi khe contact khlaidi hengke tin bagi songchinai jotono hambai।